Bisa menawai ini. Meli kuud ka penebel, ka toko meli kunyit. Suud malu nonton gambar, rokok meli duit. Mari tepuk kejerit di pekan. Di pojok sih, loh. Mana? Tukang ugal-ugalan ini ada yang siapa-siapa siapa. Merasa bagus bukan berarti orang ayah. Jadi asli urusan yang melemar itu tim Surian. Bagus dong. Ini aku yuk. Nyanan upah ini permen. Tapi mau bisa kita merasa gari itu kita ngaturang ayah. Itu sami ya. Ring rainane mangkin puniki wenten piodal, sane kabaos piodal punika wedal, wedal nika emas, emas nika lekad. Sane kabaos piodal nika adalah memperingati hari lahirnya. Patut sampun yen mangkin Wraspati Landep nggih. Nika patut sampun yen ring paibon nika wentenang piodal nika manut ring wuku. Enten nggih, manut ring wuku, riantukan niki memperingati hari emasnya yen iraga ring i manusia nika mawasta pawetuan utawi otonan. Nggih, nggih. Apa dan moton? Hah? Sing dan moton? Ulang tahun tuh kan? Niki sira budaya bani tentang moton niki. Hah? Kayaknya jadi tampangkan bikul moton. Niki kewigunane iraga umat Hindu ya, dados manusia nika yadnyane sing suud-suud. Yang pertama nika nu di tengah basang ibu, tengah basang nenek pegawean upacara. Napi adane? Hah? Napi adane yen di tengah basang nenek? Ini bapakne kan mesaut. Kan tawang? Waduh, nih ingetake ngae kan nih. Sing ingetake upacarain. Nika mawasta garba danu utawi magedong-gedongan. Nggih. Nika, kula kadang makebles lantas metu 9 bulan di basang nenek. Makebles. Kan malih upacarane. Napi upacarane? Hah? Napi? Durung, mara makebles nika patut wenten dapetan. Usan nika metuh ketelun wau kepus pungset. Nyanan, abulan 7 dina. Bekambuhan. Ih, nawangan ni bajang-bajang, ane ibu-ibu ni. Tutup kambuhan, suba kenten lantas 3 bulan. 3 bulan ini negak sasihin, metuh 6 bulan. Motonin utawi pawetuan ni be hari lahirnya. Yening bahasa Indonesia ni dikerennya itu ulang tahun. Yen ulang tahunnya tanggal kuda lekad menurut kalender, bin 1 tahunnya kuwi ketiga-tiga nang apa adane kuwi. Kuwi ini dia nak angin. Sebegitu lantas di otonane sing kaenang, sing kaenang sesayut tataban. Nika belih, nggih. Nika belih. Patut nika becikang yening ring paotonan pawetuan punika patut karyaning ayagan. Nah, raris yening ring paibon taler pateh mangkin wentenang enteg linggih, enteg punika seken, linggih punika genah. Yen ampun seken genahne, peringati setiap 6 bulan, setiap Wraspatin Landep. Yadiastun pamargine alit ageng, alit ageng ten sapunapi. Ngeten nggih. Niki wau titiang olih informasi, kocap mangkin ageng, ageng, ageng dumun, sanika dados sampun alit, malih 6 sasihne dados sampun ageng. Ngeten nggih. Niki semeton titiange Pasek. Semeton Pasek nggih. Nggih. Pasek jalan. Hah? Jalan nanti. Ini, oh, mari tawa. Pasek Pegatepan. Nah, Pasek Gel-gel puniki akedik tersinggung. Oh, lengeh tiang nyanan né, kan kebusi. Tiang seperti saya ajak liu, tiang dan morong nyanan, honoré masih ajak liu, betul, betul, ya. Ah, betul, mantap. Kocap saking Ida Hyang Geni Jaya, linggih Ida ring Lempuyang Luur, madué yoga Empu Geni Jaya, malinggih Ida ring Lempuyang Madya, madué yoga pepitu. Sané nomor empat ngemasang nem-nem, sané maparab Empu Ida Darma ngemasang nenem, niki sané kabaos anak nem, sané kapertama ring aan, nika Pasek Geger Aan, Pasek Geger Akah, Pasek Geger Kubakal, Bubaga, Songan, sané nomor enem Pasek Geger Pegatekan. Jadi, duk dumun Bali niki kantun dikuasai kerajaan. Sultan itu dikalahkan oleh Majapahit. Sané dados adipati duk punika I Gusti Pasek Gelgel. Jenek Ida irika ring Gelgel. Nah, raris suén-suén rauh adipati saking Jawa sané kautus olih Dané Gajah Mada. Nika maparab Sri Kresna Kepakisan. Jenek Ida ring Gianyar. Nah, sausan nika pindah malih mrika ring Gelgel. Yang nenem niki lah sanak nem niki Pasek Gelgel niki sané dados kepercayaan, dados tangan kanan Ida Dalem waktu nika. Madué Ida oka maparab tabik pekulun dalem waktu nika. Nah, niki anggén kepercayaan, akhirnya yang lain nika wénten kecurigaan, akhirnya dipisuna. Kapisuna niki sané sareng nenem. Okan-okan Ida Empu Ida Darma, kapisuna irika ring Gelgel, raris Ida lunga manggihin akah, akahé jenek rika asiki wasta Gelgel Akah. Raris lunga malih nepukin Ida punyan e, teka punyan ané mawasta Pasek Gelgel Aan. Asapunika, nah, sané paling alit niki riangkepan semetoné sareng nenem niki pencar. Wénten di Aan, wénten di Akah, wénten Budaga Kubakal, wénten ring Songan, mangkin disatukan. Nggih, disatukan, wéntenang paruman irika ring Gelgel, ring Pegatekan utawi Pegat Atekan. Ngéten. Nah, niki yén asapunapi kisah-kisah niki semeton taler nggih. Yén tiang niki semeton taler sakéwanten ring Sapta Resi titiang sané paling duur, sané ngemasang titiang Pasek Wahyu. Nah, niki taler semeton. Boya niki ten dados ten nganggenin pasek niki wénten di sama, sané kabaos pasek, pasek niki adalah pasek sané macekin dumun. Wénten sané macekin niki. Nah, yén dumun wénten sekte-sekte dari sekian banyak sekte, niki dijadi satu, sapangrauh tabik 10 di Dempu Kuturan mriki ring Bali, niki disatukan. Ngéten. Nah, akhirnya iraga niki masemeton kabaos pasek, macekin iriki ring Bali, ten dados ten ngakuin ngama. Seperti sentanan Panca Resi utawi Pancaka Tirta, taler ring Sapta Resi ten dados ten angkenin. Nika wantah ping siki ping ro, artiné iraga niki mamisan lan mamidon ten wénten johan. Ngéten. Nah, kéwanten élingang ya, semeton. Yén sampun mangkin ngaturin johan, sausan nika élingang pisan kepada kawitan. Sedangkan paling doh dasa warsa harus naenin tangkil ring Lempuyang Madya, ring Sila Yukti, ring dasar Wana Geger mangkin pindah ring Punduk Dawa, ya. Riantukan ke Ida Empu Gana, Ida Brahmacari, dumun. Nah, usan nika ring pedarman ring Besakih. Ten dados lewat tekening dasa tiban harus polih tangkil mrika. Yén ten kang polih tangkil sampai dasa tiban, napi wastané disamané sugih gawé kirangan tangan. Jeg magaé yén kami kepipis sing lah. Nggih. Nah, sinten kata? Nah, mangkin terus éling-élingang raga Pang ngantos tiwas yén dadi tiban yén ngidang 6 bulan. Yéning mrasidayang, yéning ten ngwarsa, ten ngwarsa, 2 warsa utawi 3 warsa. Dados. Nah, niki tujuané. Nah, ring sajeroning pamargin-pamargin yadnya, nika panca yadnya, wénten manusa yadnya, buta yadnya, pitra yadnya, déwa yadnya, lan resi yadnya. Lelima puniki patut wénten sané kabaos panca gita. Sané tiang kabaos panca gita, sané mapertama, wénten suarang gong. Inggih pun, nggih, janten batis gong. Harus wénten. Ya, biasa ngaturang ayah upah niki. Ton. Hah? Nasi bungkus, bungkus, ya? Hah? Ton, nasi bungkus, Ton. Oh, nasi bungkus, Ton. Ya, ngaturang ayah polos. Nah, kita ayah, Pak. Kayu kelas iki. Sareng manten nasi. Kayu kelas. Oh, nika artiné geng, geng punika gedé. Sampun wénten sareng ulah gaé gedé. Utawi membesarkan hati untuk iraga nglaksanayang yadnya. Kénten artosné. Wénten suarang gong. Usan itu wénten suarang gender, gender punika wayang. Wayang punika artinya wahyu yang, wahyu Ida Sang Hyang Widi Wasa. Usan itu sané kaping tiga, wénten gambang. Nggih. Yéning ngaben, ngroras, nika patut wénten gambang. Gam punika pergi, mbang punika suwung. Niki suarang gambang sané kakaryanin oleh Ibu Buta lan Ibu Ngot. Niki sané nganter Sang Arjuna mrika ring Mlangi. Usan nika sané kaping empat, nika wénten suarang genta. Ida nak lingsir sané muput, niki sané muput sira. Ida nak lingsir sané muput. Hah? Sri Empu. Oh, Ida Nabi Panji. Nah, nika wénten suarang genta. Ning, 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 ning. Terus ya, kelopak, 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 kelopak. Pasti ning, gentané nika pasti ning, ning, ning. Artiné ning. Ngeningang kayu, nah, sampun masuk ring genah siki, ngeningang kayuné. Ngéten. Ya, sané kaping lima nika patut wénten topéng sidakarya. Nah, napi mawinan wénten topéng sidakarya? Gedé manten ya, kan? Gedé-gedé manten. Duk Ida Dalem Watu Renggong wéntenang yadnya ring, ring Besakih. Nah, drikalah kaberbehan. Wénten upacara upakarané kaberbehan. Nah, raris wénten sabeh wacana itu jagi ngrauhang para brahmana, para brahmana sané wénten ring jebag Bali. Raris kapiragi olih semeton Ida saking Jawi, saking tanah Keling, mabisika mapara brahmana Keling, okan Ida Dang Hyang Kayu Manis. Rauh Ida ring Bali, gelising carita sampun wénten, wéntenan busanan Ida compang-camping, lusuh kanti lecek, kénten. Nah, drika tenang kenina. Raris Ida lunga kausir saking Besakih, lunga Ida ring Bandana Negara, utawi ring tanah Badung. Nah, raris kawéntenan pamargi upacarané yakti kaberbehan. Grubug, nggih, para baudanda gelem. Nah, drika Ida ngwéntenang semedi kocap sané wéntenang. Napi mawinan asapunika pamargin upacara upakarané wantah wit sangkaning Ida ngusir semeton Ida. Sapunika wit raris gelising carita karuruh Ida ring tanah Badung. Kautus jagi ngamargiang muputang upacara upakara eka dasa lutrané irika ring Besakih. Gelising carita yakti mamargi sakadi antar, nah raris kadi asapunika, Ida wéntenang sabeh wacana, yéning kabénjangan, wénten upacara upakara punapi luiré, sumangdéné nyolahang topéng sidakarya. Raris Ida ngutus Dani Pasek Akra Dadak, sumangdéné makarya tapel ketiga, sané kapertama dalem, sané kaping kalih, topéng resi, sané kaping tiga topéng sidakarya. Nah, riwus sasapunika, wénten sabeh wacanan di dalem, mangdéné pamargi upacara upakara napi luiré, mangdé ngolahang topéng sidakarya. Dan yang ngawag-ngawag, nggih, nika nak wénten babadné niki topéng sidakarya. Nah, mangkin sampun perginé topéng sidakarya malih bos jagi ngaturang ayah. Niki ajak mat ngéné pededian niki. Dia boleh dulu bukan dikebus asalné. Adéné anak liu nawang babad, padahal nak tuh tawang jang. Nak uli dasa dina tiang dal guna, ora ini kar ngaturang ayah, tuh dén lah apalang, pengapalan pun bedik. Lah adi kar kali yang di cekate lah kunang ini. Terus, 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 terus. Ya. Ada nenek, ada makelurahan. Ini apa sebab apa rasanya? Mana nih, ada mau yang kepala lima, kan? Apa ini? Gua tak beli ini, tak beli ini, nah. Iya. Ini makelo, kene makelo ngacepang ini Sang Hyang Widi gitu maksudnya. Oke, itu kan nama makelo. Aduh, sing. Oh. Ini, ini, ini kan. Ini juga. Hah? Ini kan gini. Nama aturan odalan jani. Oh, odalan. Oh. Jadi orang dia apa sih? Oh, tentu. Hah? Liu, lebih sih. Hah? Waduh. Tadi waduh. Lu mau aja. Ini artinya ajak liu, anak ini lu ajak liu, ni muani ajak liu, gitu. Oh, gitu. Oh. Ane lu ngajak liu. Ane lu ngajak liu. Lah, ngomong dekat-dekat gitu. Iya. Orang nak usah berjalan, dia ngangkat kaki ane. Oh, gitu. Itu nak dekat-dekat masa isi liu, isi liu. Oh, ngerti aku, nek hati aku. Mana? Bener tuh, bocah nak gitu ya, apa, apa. Sambatannya tuh ada nggak? Oke. Ini di jero ini dia beli. Hah? Ya, dia ini. Ya, dia. Ah, anak ini apa ada modalin? Oh, piodalan. Oh, piodalan. Ini di pura dan ini pas gel-gel pegadaan. Gitu. Oh, benar. Nah, ini piodal, jadi kira seperti melandep nih. Oh. Sedangkan ya, apa ada lanang-lanang, istri-istri, uling abulan suba ngaturang ayah. Uling abulan? Suba ngaturang ayah? Suba ngaturang ayah. Iya, ngaturang ayah. Gini. Oh, gini. Oh, di jerone lakar nyanggra upacara-upacara piodalan. Tuh. Ya, jadi sih gitu, Beliau. Semangat. Semangat. Semangat, jadi ngaturang ayah, piodalan kita berada. Hah? Nah, lalu beliau tahu nak? Apa berbeda berarti kita? Ya, pagi kita yang berkebus ini. Nah, saya tahu kan, berkebus, beliau boleh dulu berarti ini berkebus. Kalau, Ini kan. Ini beda di Bali, oh. Apa lagi bisa juk semayang ke nengkon, ke kebus? Nah, maksudnya? Hah? Maksudnya? Coba aja pikir, Ble. Hah? Iya, kebus-kebusan, kalau sampai di begarang, ada, ih, ya, kok di mana itu lawannya? Oh, yang kebus-kebusan. Pusat pedang kayu, kita beli, sekarang dia tahu langsung gini, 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 ya. Beli sing ya medaya. Hah? Sing ya medaya. Oh, gitu. Anak pangembon gitu. Oh, pangembon. Oh. Ada lawan embon lagi. Ih, taunya ngene lagi. Eh, mama, mama, angetin lawannya gitu. Ini jadi gitu. Anak dia, sebetulnya ini nyarang abang pantan gitu. Benar. Semeton pasak, pasak gel-gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Pasak gel, gel. Oh, gel, gel. Oh. Ini macam orang gitu. Oh. Terus semeton gel gitu. Oh. Oh. Gel, gel. Nah. Ih. Anu perlu ditiru, gitu, Dut. Ini bukan semangat, ngaturang apa dan ngaturang ayah, ngaturang piodal gitu, macam gitu, Betara Widi. Macam gitu, Betara Kawitan. Oh, benar. Gitu. Nah. Itu kira-kira nih. Oh, bangga. Thank you.